Tīkina atu te taera o Horouta, te taera o Peniola, Haeata, te taera o Autaikura, he whakahonohono e puta ai ko te taera o ngā wāhine o Aotearoa. Ā, ko Pure OCC tō mātou kapa. E whakariterite ana mātou i a mātou mō ngā whakataetae o te ao, ka tū ki Singapore. I want everyone to start on that side of the wharf if possible. Ko te whakataetae rota hoi tēnei, he whakataetae ka whakahaerehia e tō mātou karapu e Ruamata. He mea whakangungu, he mea whakaharatau mō mātou mō te tira whakahaere, he mea whaka, he mea kohi pūtea hoki. We good to go team? On standby. Over. Ready. Kua 22 tau tēnei kaupapa e haere ana. Te tini me te mano kua tae mai i te rā nei e tohu ana kei te ora tonu te kaupapa. Oh, don't, don't put that in, don't put that in me stealing the baler. Otherwise I'll get put on the group chat. He nui aku whakaaro ki te waka ama. Ko tētahi o ngā horopaki e kaha whakamahia nei e au i tēnei wā, ka whakamahia ko te ama o te waka, koia ko taku tuakiri, taku tino whakawhirinakitanga, pērā i au e hoe ana, ki te kore te ama ka takahuri te waka. Te tauihu o te waka ka whakamahia hei whakaaro ake ki taku anamata, me te mea hoki kei reira taku tirohanga i ngā wā katoa. Ko te kei o te waka ka whakamahia hei whakatinana i taku whānau, i taku hāpori e kaha tautoko mai ana i ahau, ahakoa kāore e kitea ana i te nui o te wā. Ko taku hoe, ko te mana o ngā whakanekenekehanga kei te kapu aku ringaringa. Ana he pērā hoki me taku oranga, ngā whakanekenekehanga katoa, ka hoki ki taku ama, ka hoki rānei ki taku hoe, ki taku ihu, ki taku kei, ka tau te mauri, ai. Tō mātou kapa, ētahi o mātou kua nui atu i te 15 tau e hoe tahi ana. Nā reira, he, he, he whānau tēnei, ehara i te, um, te tīma, ehara i te kapa noa iho, engari he whānau. Tēnei hākinakina nei, ehara i te hākinakina noa iho ki a mātou, engari he hononga ki te taiao, he tatū atu rā ki te hononga ki, uh, ki ō tātou tīpuna, uh, me te mōhio he taonga tuku iho tēnei, ana ko mātou tēnei e, e kawe tonu nei i te, i te wero. Ā, i runga i ngā wai huri noa i te motu, ā, huri noa i te ao. Ko te wero nui, ko te hopu ērā toa o te ao, o Tahiti, nō Hawai'i hoki. Ā, ko rātou kei, kei mua tonu i tēnei wā. Nā reira, ko te wero nui ki a mātou, ngā kapa o Aotearoa, ko te whakapeto ngoi ki te hopu i a rātou.